«Эхо Москвы» в Уфе и мусульманская религиозная организация «Ихлас» Кировского района Уфы представляют рубрику «Говорим по-татарски». Род. Кавым. Башкирский род. Башҡорт ҡауымы. Башкирский род. Башҡорт ҡауымы. Создание бренда «Транспорт Башкортостана» в стиле символа башкирских родов обошлось в 3 миллиона рублей. Башҡорт ҡауымдары өслөбөндә эшләнгән Башҡортостан транспорты танытмаһы 3 миллион сумға төшкән. Создание бренда «Транспорт Башкортостана» в стиле символа башкирских родов обошлось в 3 миллиона рублей. Башҡорт ҡауымдары өслөбөндә эшләнгән Башҡортостан транспорты танытмаһы 3 миллион сумға төшкән. «Эхо Москвы» в Уфе и мусульманская религиозная организация «Ихлас» Кировского района Уфы представляют рубрику «Говорим по-татарски».